ដើម្បីស្វែងយល់អំពីការរត់នៅរបស់ព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសគឺការបង្ហាត់បង្រៀនថ្នាក់អក្សរសាស្ត្រខ្មែរនិងថ្នាក់ពុទ្ធិកសិក្សានៅតាមវត្តអារាមខ្មែរក្នុងភូមិសាខេត្រត្រវិញសម្ដៅដល់ស្រ័យការលំបាកជាប់ចម្ពាក់បង្កលក្ខណៈងាយស្រួលដើម្បីការបង្ហាត់បង្រៀនថ្នាក់អក្សរសាស្ត្រខ្មែរនិងថ្នាក់ពុទ្ធិកសិក្សានៅតាមវត្តអារាមខ្មែរក្នុងខេត្តរីចម្រើនសម្រាប់បានគុណភាពនិងប្រសិទ្ធភាពខ្
ទី21តុលាឆ្នាំ2023សមាគមព្រះសង្ឃសមាគីស្នេហាជាតិខេត្តរួមជាមួយគណៈកម្មការពុទ្ធិកៈសិក្សាខេត្តត្រវិញចាត់តាំងប្រតិភូអាស្រីដោយព្រះឧបជាថៃអង្គព្រះមេគុនខេត្តប្រធានគណៈពុទ្ធិកៈសិក្សាខេត្តធ្វើជាប្រធានប្រតិភូបាននិមន្តទៅសួរសុខទុក្ខសមណៈសិស្សនិងសិស្សនៅវត្តមួយចំនួនក្នុងភូមិសាខេត្តត្រវិញ រួមដំណើរនិមន្តជាមួយប្រតិភូមានព្រះឧបជាថៃសុខសាន្តប្រធានសមាគមព្រះសង្ឃសាមគ្គីស្នេហាជាតិខេត្តព្រះឧបជាប្រតិចគុណជាសមាជិកគណៈកម្មការពុទ្ធិកៈសិក្សាព្រះពុទ្ធសាសនាមហានិកាយខ្មែរខេត្តត្រវិញលោកថៃងុកយុំសមាជិកគណៈប្រចាំការនៃគណៈកម្មាធិការរណសេរមាតុភូមិវៀតណាមខេត្តលោកឃឹមខៀវអ្នកជំនាញការគណៈសាសនានៃមន្ទីរមហាផ្ទៃ ឆ្នាំ2023គណៈកម្មការពុទ្ធិកៈសិក្សាគណៈមហានិកាយនិងចៅអធិការនានាវត្តក្នុងខេត្តបើកថ្នាក់វិជ្ជាខេមរៈភាសាពីថ្នាក់ទី1ដល់ថ្នាក់ទី5បានប្រាំបួនរយសាមសិបមួយបន្ទប់មានសមណៈសិស្សនិងសិស្សចូលរៀនចំនួន20,250អង្គនិងរូបថ្នាក់ពុទ្ធិកមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិពីឆ្នាំទី1ដល់ឆ្នាំទី4បាន150បន្ទប់ ដោយមានសមណៈសិស្សនិងសិស្សចូលរៀនចំនួន2651អង្គនិងរូបនិងថ្នាក់ពុទ្ធិកមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិពីឆ្នាំទី1ដល់ឆ្នាំទី3បាន20បន្ទប់ដោយមានសមណៈសិស្សនិងសិស្សចំនួន663អង្គនិងរូបលទ្ធផលនៃការប្រឡងបញ្ចប់កម្រិតវិជ្ជាខេមរៈភាសាគួរឲ្យមោទនៈដោយមានអត្រាសមណៈសិស្សនិងសិស្សប្រឡងចប់ 1នៃបណ្ដាថ្នាក់ពុទ្ធិកមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិនិងពុទ្ធិកមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិមិនជាទីកប់ចិត្តដោយមានវត្តមួយចំនួនមានអត្រាសមណៈសិស្សនិងសិស្សទទួលបានពិន្ទុមធ្យមនិងទាបនៅតាមវត្តដែលបាននិមន្តទៅដល់ព្រះឧបជាថៃអង្គព្រះមេគុនខេត្តប្រធានគណៈពុទ្ធិកសិក្សាខេត្តប្រធានប្រតិភូនិងព្រះឧបជាថៃសុខសាន្តប្រធានសមាគមព្រះសង្ឃសាមគ្គីស្នេហាជាតិខេត្ត ព្រះឧបជាថៃវាយអនុប្រធានគណៈប្រចាំការសមាគមព្រះសង្ឃសាមគ្គីស្នេហាជាតិខេត្រត្រវិញព្រះឧបជាគឹមងប់ត្វែងអនុប្រធានសមាគមព្រះសង្ឃសាមគ្គីស្នេហាជាតិខេត្រត្រវិញបានសម្ដែងនៅការរីករាយនិងស្ងាត់សរសើរដល់ប្រជាអធិការនិងគណៈកម្មការវត្តព្រមទាំងមានពុទ្ធបរិស័ទតែងយកចិត្តទុកដាក់សមគ្គីជំនះលំបាករក្សាការបើកថ្នាក់ពុទ្ធិកមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិ នឹងពុទ្ធិកមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិរហូតមកដល់សប្តាហ៍នេះរួមចំណែកក្រសាលានិងពង្រីកអក្សរសាស្ត្រជាតិទន្ទឹមនឹងនោះក៏បានក្រើនរំលឹកដល់ប្រជាអធិការនិងគ្រូអាចារ្យនានាវត្តត្រូវសហការស្អិតល្មួតជាមួយគណៈកម្មការសិក្សាដើម្បីដោះស្រាយបានទាន់ពេលនៅបញ្ហាដែលពាក់ព័ន្ធដល់ការបង្ហាត់បង្រៀនក៏បីចូលរួមអប់រំថ្នាក់រៀនជាប្រចាំដើម្បីក្តាប់ជាប់ស្ថានភាពសិក្សារបស់សមណៈសិស្សនិងសិស្ស លើកកម្ពស់កម្រិតវិជ្ជាមុខជំនាញដើម្បីការបង្ហាត់បង្រៀនសម្រាប់បានគុណភាពខ្ពស់ព្រមទាំងក្រើនរំលឹកដល់សមណៈសិស្សនិងសិស្សគួរតែខិតខំប្រឹងប្រែងសិក្សារៀនសូត្រឲ្យបានពូកែគ្រប់វិស័យសពវិជ្ជាតនសម័យបច្ចេកវិទ្យាទំនើបសមស្របនឹងបច្ចុប្បន្នភាពរបស់សង្គមដើម្បីទទួលបានលទ្ធផលល្អក្នុងការប្រឡងនាពេលខាងមុខនេះខ្ញុំក៏គ្មានអ្វីពិសេសវិសាលដើម្បីនឹងប្រគេន ជារង្វាន់ដល់ថ្លៃថ្លាក្នុងដំណើរខ្ញុំបនមកគួរសុខទុក្ខនេះទេមានតែបិយវិជ្ជាខ្លះដើម្បីផ្តល់ជាឧត្តមគតិដល់ប្រតិជនបកលណាគ្រប់ព្រះអង្គបានជ្រាបថាប្រកាសណាគ្រប់ព្រះអង្គនឹងយុវសិស្សយុវតីសិស្សទាំងអស់ត្រូវចេះប្រមាណក្នុងការចំណាយពេលវេលាលើការប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទ ហើយប្រើប្រាស់នៅទូរស័ព្ទក្នុងផ្លូវណាដែលមានប្រយោជន៍រីឯផ្លូវដែលវាគ្មានប្រយោជន៍នាំវិបត្តិមកឲ្យខ្លួនមកឲ្យសង្គមគឺថាយើងកុំប្រើយើងត្រូវចេះស្ដាប់បង្គាប់
crew bát thiêng corrup bát thâm ra vót bát thâm ra sơ hưng prani bát tam thao in nơi robot nắp bô nung lạc khăn thì cam sing sing mùi tiết còn phung tay pinh thì yom sập ngay ở miền bờ sông mùi chùm nuôn bán bằng hoa rút phiếp video mình xong rồi đôi chân ấy cứ sao và nó mới bắt đầm lấy đó xong cùng Phật tử xa xa lá xong cùng chết rồi bó phần dương chết đó tế nạc đó tế cái ái vế đầm lấy đó xong cùng dương bàn rồi cả mùi tiết thông nhóm xong rùm lức xa chết mây mà đoàn tiết cứ một đó phê ni hơi nâu miên vót mùi chùm nuôn chắc tăng bà lõng có nóng rồi đủ càng bần. Những trâu đứng tham bà phón cổ rộng rộng ca xếp xá nét phút trị ca nô khai chướng cứ miễn bà phón cổ rộng tại mùi hết nế dưỡng nhóm chồng ôi miễn ca ế cập hiếp thì nế bàn lõ chiệt lùng mùi hãy trầm nốt trị phám xôm bàn đà vót đề bác xà lá góp bây ăn ở vót tam kiếc xoăn nỉ giá rồi bọc luôn để bán cho nhà giá nếu không nông lực khách sẽ nó xóm bác sở là chùm nét sở sở là vĩnh của cổ rốt tám phiếc cho nhà giá rồi bọc luôn đây hay mùa tiết tho xa mở ký cứ chờ mùa là than cứ lấy dịch đấy rít kìm rờn hay được chứ nấy hướng cọp bấy rụp luôn cả xa mở ký khá nha sang cổ hóa có bật chút lục rú nạc rú sơ xa nụ sơ sẵn lái phút tập bò để sát lòng sông côm vó thì mùi mùi trông miên cá xăm mở ký ở bàn rừng mòm nâng tớ bric chùm răng tổ bàn hay bà dưỡng khoác cá xăm mở ký dưỡng màn ái chừng rộp thì cái đấy chùm răng bàn thê vì chứ nấy dưỡng khi ông trông miên dục bò bà răng phân nhơ lạc lạc bà nét hay tì bòm phót cư ta và khi ông trông tổ sơ chùm bò vọt ấy khi nằm nít trên tập cả chặt chén bởi lý tôn tờ ra miền ca trên đập khăn lọc lọ vì mỗi khi nằm tôi mình khi nằm cứ thay dựng miền lục biếp thì phải rối trên đập khăn lọc tên là thó của ôi sơ sơ đâm náng ôi chơi ạ thị cá kênh nẹ cầm mạ ca ai cha bằng riêng xa mạ nạ sợ nâng sớ nâng bụt thọ bò đi sát nây vót đề bàn bà tí phú nị môn tư sùa sọc túc bàn xâm đanh nơ ca rủy rủy nâng thay lành ẩm nọ đal samakam prasang samaki sneha chiet khet ning srop dai ban yok chat tuk dak dal ka saksa rian sot roba samana sat ning sa dai ban chat tang pratiphu nimon mok so sok tuk ni nichea ka chamring tik chat dam bai kru ning sa mien ka khat kham chieng tiet knong ka bang hat bang rian doy ka pradnya ning samraich ban sna dai khpuo knong ka pralang banchap thnat khang mok ni ni okan ni pratiphu ko ban praken siphu so se 100 kbal bích 100 đấm, nâng prạc 500 bọn đấm, đơn vật ni mùi ni mùi để ban niệm môn từ xua sọc túc nụ phòng. Chia lại trả vinh, cư chia xa la mũi, miên ca chiến múc, không ca nghi bật đầu bản đáng, nâng xa mạ hà rà nà căm ơn trả chết, tờ tù bàn nơ xa nạt đầy chàng chán, bằng có bàn lạc kè nạc nghỉ sử lũ, đâm bay nì sất, không nâng ra bà tế, bàn rộn nơ, nâng riêng sốt, lòng tam đầy giá bản đá xa căm mập hiếp, kê là hạt bàn, vò bà thó, xa lạp bạc. Không đầy giá bèl chật chật ní, mà hà chia lại trả vinh, bàn chật tăng giang ạ thư cà thâm, nơi ca mà vậy thì tập nạn tập nông xâm đánh xa lập bác đối viên Việt Nam, Campuchia, Philippines, Korea Khang tập bóng. Đòi miên ca chô rùm rạp bọc nít sát, chiêng mở rồi hạ sập nét, mọc bí Korea Khang tập bóng, Campuchia, Philippines. Nạc cử thạch thị dân, chàng vang rung mà hạ vật chia lại trả vĩnh bàn ôi đăng thà. Nơi chia ca mà vậy thì chấm nuôi đòi bộ ôn bộ nít sát, khăn ông nâng cao bà tế. Miên ọc ca là o chỉ chán, băm răng ôi ca rộ nứ, riêng sốt, đọc bì sốt. Trong các tâm nạn tâm nông ổn tà ra chết, nâng ai cây tâm rộng nơi xa mặt tập hiếp nơi dây phía xa bò rà tế rồi bạc luôn. Cảm ơn vậy thì, có bàn bằng có nơi ốc ca, ôi nị sát khăn ông bà tế. Dù nâng bàn bà xa bà chọc, chấm nơi khăn nha tư vinh tư mốc.
nâng dù bàn nơi chùm nội đà là ớ, nông ca xâm bộ bếp, nơi vô bà thó rồi bác bà tệ nì mùi nì mùi. Bạn đà chùm nội chùm bì xác, nơi khuyên vô bà thó nơi bạn đà bà tệ, lòng tam đà giác bạn đà chút xâm đánh, bạn điệp riêng làng giang ở chá, bạn nông mốc nơi ca mô vị thi tâm nạng tâm nông xâm đánh xâm lập bác nông lực nì. Nông ca mô vị thi xâm đánh, nơi sát bà tệ tăng bún, bạn chô rùm nơi xâm mập hiếp giang miên ạc tần ấy, nâng nông mốc phát bà giọt. Chất xâm đánh tâm nạng tâm nông xưa lập bác, bạn xâm đánh lắng nơi châm nạch bị xét, nơi vọc bạc thoa rồi bác bạc tệ nì mùi, thua oi bò ra giá cá, căn tay sập bái, bộ bánh tọa đôi phiếp cọc cả đá, nâng xin lật xin lạc. Châm bốc chất xâm đánh đâm nàng oi bạc tệ Việt Nam nụ cư, bạc tệ Việt Nam không đuông chất khả nhầm. Bắt châm riêng ní, cư á srei, nguyên yên lê, chia nạc nì bồn. Bắt châm riêng ní xâm đánh lắng nơi xa cả đây xin lạc. Cảm mô tà nạp thiếp rồi bỏ bà chi chân Việt Nam vì tức đầy phùm sắp rồi bỏ Việt Nam. Bà chi chân Việt Nam, miền ca triêm khuôn bỏ đại chát rôm cầm lăng ca bìa có sang bà tế chiết ở bàn xâm bố rồng rừng. Châm nạch đồ đoàn trầy rồi bỏ bà tế cô rê kháng tập bóng miền ca chá ở tì phùl giang thống đồ đoàn trầy rồi bỏ bì phập lớp. Vì khai chia châm nay sẽ tế à râm rồi bỏ bà tế chi chán lơ bì phập lớp nụ đầy. Đốt đàn trái cổ rê kháng tập bông, grau bi chẳng vạc khi bóp. Cứ lập bay chmô, miên chẳng vạc tôn plôn. Bọc srai bàn phiếp rô rô vơg rô bọc phùm srop. Sạch đầy sne hà miên tập phùm. Sạch đầy sne hà rô viêng bổ rô. Nâng sở trái, nơi bà tế cổ rê kháng tập bông nụ đầy. Bạch châm riêng khí sĩ, bàn lục cử, sung chống, nâng nạc cử, dòng xéo, xâm đánh. Bàn lực lăng, nơi phiếp smô smác. Ông bí sạch đầy sẻ hà, đồ viên bổ rõ nâng sạch đầy nụ đầy. Bê tất sản át là chút xâm lãnh được bỏ nị sạch bà tế Philippines. Cứ miên chẳng vạ rôm thích lót, cứ chi chẳng vạ rôm cả sĩ co nơi phương mỹ sát được bỏ lấy tế Philippines. Vìa cư và rây rụp bà hạc bà hai nâng bà gia nì hàn. Chẳng vẹt rộm ní băng hành ôi nẹp tạc sản nà. Khởi bàn chẳng vẹt rộm rộp bà kà xì kò mùi krom. Chuyệt hơi càng nghiệt ní, krom ca cắp chì ca bấy, riêp chăm đấy, đâm bay đâm đốt. Rứ bà kòp càng nghiê nơi kà xì thán. Miên tiên ca kò sàng bà tét, bô kê bô lạc cam rò hốt đào bê thang ngay trắng, nâng chốc xâm rác, đòi bàn krom ní sật. Một bí bà tế Philippines xâm đánh. Châm bó bà chi chân khả máy, chân vạ rộm ní mùi, cư chia bà tập hòl và bà thô xa mà đặt đầy đặc biệt xét, bàm ra khăn ông ca râm sai à râm, gọi bêl bà lạc cắm hạt nơi. Bà chi chân khả máy, bê thông đăng cho đầy lăng, cư ai đăng bán nơi chân vạ rộm chỉ tràn đồ chia, rộm vùng, làm liếu, xa rà văn chỉ đắm. Nơi dây rộm cư chân vạ rộm bà chìa bấy, đòi bà cái vị ca tân phân, tam chân vạ dư trừ nhóm, xâm đánh lăng, phiếp sắp bay đi kìa, nâng ca cầm bọc cầm lành nụ đầy. Trong tam đại dạng cam mô vị thi tâm nạng tâm nông xâm đánh xa lập bác, rồi bác bánh đa nị sật, nây ân cập hiếp tăng bún, mình trăm tay bông riêng bánh xa mặt ở đây chư vừa chun, nơi tăng xâm đánh lăng, nơi bông non riêng sốt, nâng xuyên dùl bà kà đà là ơ, khăn ông phânách và bà thó, nâng tùm lập rộn nữ rộn bọc mực phép, đàn mô bi bà tếp xem xinh. Thưa nghe này bà ồn xâm đầy nụ bì chút, chút tìm mùi cư chì riêng hay chút tìm bì cư rộm ồm chà. Bà chìm riêng này bà ồn chì riêng phía xa chà. Bà ní mình chú mô tha rộm chì riêng rộm đồn chàn trí. Mình này khang phía xa Việt Nam chết mình này tha hạc mô dư trăng. Ôn mình chật rì kìa giang lăng ra bộ ôn bàn dọc nổ xa lập bác nè vật thơ rồi bỏ khám ai dưỡng dọc tự bằng hành ở bằng ôn nụ kì chìa chân nâng nì sách nờ bà tế em xinh thiết bàn tư xa nà hay dồn bì ca xâm đánh nâng đôi chìa bộ vật thơ rồi bỏ chân chìa dưỡng chà thế nên bộ ôn mô xâm đánh ở
khang nị sật Philippines hay nưng khang Cambodia nưng chân chật nị sật Việt Nam như vậy cứ tới về ôn bán mới thấy vì miền cả tiện tiền ôn nhang khang chả pru khang kề miền trung vắt nưng cả bạch cầm vì rùa rùa vực chả cầm rập bạch khang Philippines vì tiện tiền phục ôn men thêm rồi khang nị sật bạn làm nơi của các bạn cái này giang rồi rồi với hai miền trong bạn nhọp trong này của ôn bánh rồng dứt còn nhiều thay là bạch rồng mà rồi bảo khang nhiệt sắc Philippines cái miền các bạch rồng giang rồi hai nâng ra hai triệu bằng và tham bảo của ôn tam phụ kê rồng của ôn chạm bạch cha cha phục ôn chạm bạch tên miền tây bắc địa chợ nằm bay hạt rằm nằm bay bán đi cả phục ôn sắt khang nước bằng đối chi ôn miền bồng nòng nhàng chợ phải đối chỗ khang nước về là khi nhị sắt khang Philippines kề rằm hơi ôn còn miền chợ chấm nòng trong bản sao chiếu cả đối chi hạt riêng thêm cha còn cả đối chi tầm tầm nặng tầm nòng vật bát tho rồi việc dùng chấm muối nên kề đại cha bạn ôn bạn chưa rúm sắm đầy sản phẩm chỉ mùi đôi ta tràn prote miền cứ miền ta ta prote Ấn Độ Philippines Korea bạn ca chưa rúm sắm đầy sản phẩm ôn miền ở đồng tháp sáu bảy tháng na rồi dương ai bằng hành nơi vô bờ thó sản phẩm rồi bọc chính trị hôm nay ôi prote niệm sinh cái bàn tu sơn á bạn chấm phu sơn lập bạn chính trị hôm nay khi nông chấm riêng cái đôi chia rồi bấm miền ca tuần phun tự mục sro tự tha nhỏ nhung bạn ai sơn lập bạn đôi chia sơn lập bạn rồi bỏ prote Philippines cứ kê miền ca lươn ta cái rom sờ bài rom mà trong quạt lươn chiêng đôi tha dương tu sơn á dương sờ đạp plei dương mơ khơi các bài rom rồi bỏ Philippines cứ dương khinh tha vía sa mạnh bạn đôi tha các bài rom núng vía tranh một pi khnông chiêu phiệp luôn nơi tham đa rồi bỏ chuyên chiết Philippines bạn cảm ơn vị thi tâm nạn tâm nông xâm đánh xa lập bạc Việt Nam, Campuchia, Korea kháng tập bóng, nâng Philippines. Ban rùm châm này chuỗi đoàn lịch sật nơi bật đa bà tê đàn mộc riêng nơi mà hào chia lại trả vĩnh. Bằng cán ca riêng sâu lạch đâm nơi dô bài sơ tê ả rõm. Prom tiền chi ọc ca đâm bay riêng sâu đọc bì sốt tù vinh tù mô. Ông bì lạc kênh bì xe nơi vô bà thó xa lập bạc rồi bà tê nị mùi.